kina vei Tomasi, dua na Tomasi e sema tiko mai qo. Beka, Tomasi beka ena rere qo. Mataka vinaka nikua na vuvale. Vaka kina duru lotu mai Nadawa. George Washington, na vakalevu nomu sema tale tiko mai na mataka vinaka nikua. Au kila ni sema bera tale tiko na mataka nikua o Ju, sa vakaitavi tale tiko vei keda, vinaka vakalevu Ju nomu sa sema tiko mai. Dua na marama qo Liku Bulabalavu, Liku tale ga nomu sema tiko mai na mataka nikua. Vaka tale kina vei Adi Tagacea. O Adi, nomu sema tale tiko mai na mataka vinaka nikua. Au vakabauta ni sa bolebole vei keda na lesoni. Eda vakavinavinaka tiko ni e noqu tale tiko ga na lesoni. Au sega ni galala mai na vuku ni vakanananu qo. E dau tu na gauna au nanumi ira kina na era vakaloloma. Ia so na gauna au vakadinadinataka. Tevoro tale ga ena so na gauna e dau cakacaka vakaukaua, saga tu ga me dau liu tu ga o yau. Ia sa bolebole tiko ni lomaqu ena mataka vinaka nikua ena vuku ni vakasama. Na bera wale ga ni da na rogoca e dua na vosa ni veibula na mataka vinaka nikua, ni bera tale ga ni soli vei talatala. Au na gadreva me dua mada ga na share qo, na dua ga na noda veibula lailai. Bera ni na soli na gauna vei talatala ena mataka vinaka nikua, e. Emeni, au vakabauta ni bolei keda tiko na vakasama, e. Vakataotioti ni gauna qo, sega tale dua na vanua meda gole kina. Keda meda sa noda bula e veisiga meda sa gole tiko ga vua na Kalou. Au via bolei keda wale ga na vakanananu. Ni sa levu tiko na wekada era sa gadreva tiko na papitaiso, levu era sa Bible study tiko. Mataka nikua au ciqoma mai vei talatala, sa dua e neitou yasayasa qo e sa Bible study taka tiko na dua vei iratou na italatala veiqaravi. Ia, au kila ni tiko tale ga o ira na wekada. Vakabauta ni so vei keda sa ra sema tiko, ira na wekada era dau sema tiko mai. Ka ra so sa ra Bible study dede tiko. Ke rawa vei keda na lewe ni vuvale, vei keda eda lotu e tiko na wekada eda dau sureta ka se so eda raica ni ra sa dau sema tiko mai. Ena gauna dede na balavu eda sema tiko kina qo. Ke dredre tiko vei ira na wekada me ra vakaraitaka mai vei keda ni ra via papitaiso, au sa kerei kemuni na duru lotu, vei kemudou na lewe ni lotu. Ni kilai ira tiko na wekamuni. Kevaka e rawa vei kemuni nomuni gaunisala ni veitaratara me ra tarogi se cava era vinakata tale na lesoni cava me ra vulica se ra gadreva e dua tale na Bible study. Ka au sa via bolei tiko kina vei kemudou na duru lotu. Ke rawa vei keda. Sa gaunisala, sa ra sema tiko mai. Tale me waraki na talatala me vakayacora. Vei kedatou tale ga na lewe ni lotu tou vakayarayarataki keda yani vei ira na wekada tale era gadreva. Se bera ni na rairai tale mai o Jisu na vakataotioti ni gauna qo. Sa na rawa vei ira na wekada me ra cavuikalawa tiko mai, e? Rua na veiwekani qo, rua na wekaqu rau sa tiko qo ena rere. Vakaraitaka tale tiko mai tale ni rau sa gadreva tale tiko na papitaiso. Au vakavinavinaka na kena sa caka tiko na veiqaravi. Ya na veivakananumi au gadreva ga meu vakananumi kedatou tiko kina, vei keda na sema tiko mai. Eso iko dou sureta era sa sema tiko mai. Kerekere. Gaunisala ni veitaratara era vakananumi ena vuku ni nodra via cavuikalawa mai ena vakataotioti ni gauna qo. Au bolei keda tiko na Josua na wase 1 tikina e 8. Tikina rogo levu nona tatau tiko na Kalou ena nona vinakata tiko vei Mosese me vakaraitaka vei Josua na bibi duadua na ivola oqo, e? Nona tukuna toka ivola oqo me kakua ni yali ga gusumu, e? Ena mataka vinaka nikua tukuna o koya, a ivola ni vanua oqo me kakua ni yali mai gusumu, ia mo vakanananu kina na siga kei na bogi, mo vakabauta mo cakava me vaka na ka kece ga sa volai kina. Raica, ko na kalougata na nomu ivalavala, ia ko na qai tamata yaco. Ya na bolebole vei keda. Qo ga na ivola sa bolei keda tiko kina o lomalagi ena vakataotioti ni gauna oqo meda vakayagataka. Qo ga eda na valuti ira kina na meca. Qo tale ga ena rawa ni vukei keda tiko ena vakataotioti ni gauna oqo, na vuku ni gauna dredre da lako curuma. Ya beka e dua na itukutuku au gadreva me noda tiko na mataka vinaka nikua. Veivakadeitaki tale ga vei Tala na nomuni vanua na Hope sa na tekivu beka na siga Sade qo. Ni unmute mada mai Tala, sotia au. Daka. Unmute tale Tala. E mute tale nomuni mic. Io. Okay. Io, na dua tale macawa na recording kina. Sa na qai tekivu na siga Sade ni muri. Siga Sade ni mataka, siga Sade ni macawa ka tara. Sa na qai tekivu e kina na vuna. Au vakabauta ni soli tiko na gauna vei keda me da nanumi tale tiko ga ena dua tale na macawa oqo, ena vuku ni tukutuku ni agilosi le tolu ena gadrevi me na wasei tiko vei ira na ka da kua ni vakacegu, me da dau vakananumi ira tiko na wekada na veigaunisala kece era na veitaratara tu mai kina. Na vatavata ni Zoom, kei na vaka tale ga kina na Hope Channel, na kena promote-taki tiko na Hope Channel vei ira na wekada na vakataotioti ni gauna oqo. Io, e vica na itukutuku e vakananumi tiko keda ena mataka nikua. Io. Meu sa veikidavaki tale yani ena gauna ni rogo vunau ena mataka vinaka nikua. Na vakalevu Seva kei Teca kei ratou na gone, vinaka vakalevu na nomudou sema tale tiko. Vei iko brother Sakewa, turaga ena nomu vuvale, Seva, duru lotu Jone kei rau na gone Amani, tale kina kei Nau na mataka nikua, vinaka vakalevu nomudou sema tiko mai na mataka vinaka nikua. Brother Anare kei na nomu vuvale, Sa kidavaki tale tiko ga ena nona Siga Tabu vinaka na Kalou. Vinaka vakalevu brother na sema tiko mai na mataka nikua. Vei kemudou na vuvale mai i Wainibuku, na Bukalali family, vinaka vakalevu na sema tiko mai na mataka nikua. Buruci. Vinaka vakalevu Buruci, vakatale kina vei kemudou na lewe ni vuvale na Sigani. Na vanua tiko kina, au kidavaki iko. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Buruci. Vakatale kina vei Ju, vinaka vakalevu Ju na veiqaravi. Na veimataka, na kena qaravi tiko na itavi ki vei kemudou na tiko mai River Road. Tinai Tarai tale beka ga tiko qori, au sa kidavaki kemudou tiko na vuvale na Vukici family tale ga ena mataka vinaka nikua. Ena nona loloma na Kalou. Vinaka vakalevu Knight George Washington, vinaka vakalevu na sema tiko mai na mataka nikua. Siga Tabu vinaka vei iko. Vinaka vakalevu na nomudou sema tiko mai na mataka vinaka nikua. Debra mai Namadi, Lewa, kidavaki kemudou tiko, ke tiko nana, kei tata, vakatale kina vei iratou na gone, na nomudou na veitacini, au sa kidavaki kemudou tiko na nona loloma levu na Kalou. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Namadi na nomudou. Liku, vinaka vakalevu Liku na noqu vuvale, sa kidavaki iko tale tiko ga na gauna ni rogo vanua na mataka vinaka nikua. Adi, Mister, down tiko na network. Io, vosota ni, au gadreva tale ga meu kidavaki iko tale, vinaka vakalevu na itukutuku. Ena mataka vinaka nikua sa neimami masu ni na veivakalougatataki tiko na Kalou ena nomu bula kei na nomu vuvale. Da kidavaka tale ga na lewe tolu vakalou na gauna ni rogo vunau. Da vakavinavinaka ni Kalou ena vukei keda tiko ena vakataotioti ni gauna oqo. Ena vuku ni tukutuku eda na rogoca ena siga levu vinaka nikua. Levu ni vosa ni veikidavaki au rawata rawa tiko vei keda na mataka nikua. Sega ni balavu, sa vata ga na kena levu. Au na kere Seva. Seva na mataka vinaka nikua. Kerekere rawa ni liutaki kedatou ga e dua na masu ena mataka vinaka nikua. Sa vinaka, sa curu sobu ena masu. Apa na Tamai keimami vakalomalagi, Tamai Jisu Karisito na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Toka ni keimami sarava na liga loloma ni nomuni veivakabulai, nomuni veitaqomaki, nomuni veimaroroi. Ni mai cava e dua na macawa keimami yacova tiko mai na nomuni siga vinaka nikua, na kena vakatavulici tiko vakalevu, vakararamataki tiko vakalevu na neimami kila ka vakayalo. Vakasinaiti vakalevu na nomuni vosa, cina kina vei keimami, rarama kina neimami sala. Ka vakatavulici keimami tale ga ena iyaloyalo levu. E keimami dau lomani ira na neimami vulagi me vaka na nomuni vakaro na neimami Kalou. Sa tu vakarau na nomuni tamata me vakatetei se me na wasei na nomuni vosa bula. Keimami sa sureta na nomuni na Yalo Tabu, na nomuni veilumuti kei na nomuni veituberi, na nomuni vosa. Tuviraki tiko na qele vakayalo ki na lomai keimami, me keimami na rogoca ka vua, ka vua vakailevu sara na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni sa tiko vei ira era sema mai na duidui ni vuvale, vei ira era sa qai sema mai vakadua, vei ira era karamaca tu me ra rogoca na nomuni vosa. Na neimami Kalou, ena nomuni Siga Tabu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noyau vinaka oqo. Vakatusai na neimami bula vei kemuni, vakatuni keimami tamata bula druka. Keimami kerea na nomuni veivosoti ena mataka vinaka ni siga nikua. Na ivua ni vuvale, na ivua ni itavi ena qaravi vua na nomuni tamata kei keimami. Na ivua na veika kece ga oqo keimami sa laiva vei kemuni, laveti, rokovi ka vakavinavinakataki tiko ga na yacamuni na neimami Kalou levu. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Amen. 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 Na sa soli na gauna talatala na mataka nikua. Tala kerekere ni unmute na. Na vale. Naka. Sa bula vinaka tale na luve ni Kalou ena Siga Tabu nikua. Bula vinaka. Tou marautaka ni da rawa ni veisemati tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo. Ka levu na veisoqosoqo lotu e vaqo na veiqaravi ena caka na Siga Tabu nikua. Era Zoom tiko yani, valenilotu se tuba, ka ra rogoca vata tiko na itukutuku. Ia vei kedatou nikua e caka tiko ga na vunau mai na rere. Caka tiko yani qo ena Zoom vei kedatou na sega ni tiko rawa i valenilotu. Kau vakavinavinaka ni vakabauta na veiqaravi qo ena yacova yani na mua ni yabaki. Ka tou vakavinavinakataka ni soli tiko na galala me da rawa ni se lotu tiko vata tu vata. Mai na rarama ni lesoni eda raica tiko na mataka ni siga nikua. Au nanuma me veivakadeitaki tale na itukutuku ni vunau ena siga levu nikua ena vuku ni rarama eda tomika cake tiko mai na noda lesoni. Na ka e gaunisala ni noda sereki ka vakabulai, e? Meda raica tale ka da dikeva tale mada na gaunisala ni noda sereki, gaunisala ni nona veisotavi na Kalou ena vuku ni noda bula vakatamata yadua. Ka se bera ni tou na goleva tale na ulutaga oqo, dua mada ga na nodatou masu. Jisu, vinaka vakalevu na nomuni vosa ena loma ni ono na siga. Vinaka vakalevu na nomuni na veivakadeitaki, veivakacegui ka veivakalougatataki ena nomuni vosa keimami na vulica vata vakamatavuvale, vakaisoqosoqo lotu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veivakararamataki ni Yalomuni na Kalou levu na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nomuni sa tiko, moni vota vei keimami na dina ni lomamuni. Tou cuva ka masu ena vukumuni saka Turaga Jisu na neitou iVakabula. Emeni. Kei na Roma na wase e 10, tikina e 1, kei na tikina e 2, na imatai ni dua na dredre levu kei na leqa levu a sotava o Jisu na nona imatai ni lako mai. Kaya kina na iVolatabu, o kemudou na veiwekani, au sa gadreva vakalevu ena vu ni yaloqu, kau sa masu tale ga vua na Kalou ena vukudra na Isireli me ra bula. Niu sa dau tukuni ira ni ra sa lomakatakata vua na Kalou, ia era sa sega ni yalomatua. Na qaqa ni masu nei Paula, na rai nei Paula vei ira na Isireli. E qaqa ni nona masu me ra vakabulai. Era lotu tiko, sa raica tiko o Paula ena irairai, na ivosavosa, na ivukivuki, na ivalavala. E duatani na ka e sa vakaraica tiko o Paula. Qai kaya o koya, niu sa dau tukuni ira ni ra sa lomakatakata vua na Kalou. Na ka e raica o Paula ya, dua na ka na lomakatakata ni qaravi lotu, qaravi itavi. Ia era sa sega ni yalomatua. Na vakasama tiko ni ra sega ni yalomatua, kei kaya mai cake o koya me ra bula. Kena ibalebale era qarava tiko e dua na itavi ni cakacaka vakalotu ena kena itinitini na rusa, na leqa, na vakaloloma. Ya na vuna e masu tiko kina o Paula me ra bula. Me ra bula tale vakacava ni ra sa lotu tiko? Na vu ni nodra leqa oqo. Niu sa tukuni ira sa lomakatakata vua na Kalou, ia era sa sega ni yalomatua. They have the zeal for God's work, but they lack knowledge. Dua na ka oqo au vakavinavinakataka na gauna ni lockdown oqo. E mai vukei keda me retain taki tale mai na kila ka ya, na knowledge. Vakauasivi na knowledge mada ga ni noda qaravi lotu. Tou sa qai vulica na Sabbath school nikua. Na lotu e vakayalo e savasava na ka e matanataki ena vakarau ni yalo ni bula. Ka sega ni matanataki na ivalavala ni lotu ya mai na ituvatuva, na activity kei na program. Raica rau duidui levu. Na kena matanataki na bula vakalotu, na lotu e savasava, e tawa cala na mata ni Kalou. O keda meda matanataka na ivakarau ni yalo ya ena noda sotavi ira na yada, na luveniyali, na vakaloloma. Ka tou raica kina na knowledge ya e gadrevi me vakalesui lesu tale mai, meda rawa ni qarava kina na Kalou, ka me rawa ni yaco tale ga kina vei keda na bula me vaka tou raica tiko na yakavi ni, na mataka ni siga nikua. O Aisea tale ga e vosa mai kina vei ira na Isireli na vakasama bibi oqo ena wase 4 tikina e 6. Era na rusa ko ira na noqu tamata. Na tamata ni Kalou era na vakarusai, ni sa yali vei ira na vuku. Ni ra sa biuta na vuku, au sa biuti ira tale ga Biuti iko tale ga, mo kakua ni bete vei au, ni ko sa guilecava na vunau ni nomu Kalou, ko i au tale ga kau na guilecavi ira na luvemu. E vosa vei bete. Tata kei nana, kemudrau bete. Dou sa guilecava ga na vuku, dou sa guilecava na vunau ni Kalou. Na Kalou ena guilecavi iko, e guilecavi ira tale ga na luvemu kei na nomu kawa. Dua na vosa bibi, na vosa levu e yaco tiko. Sa yali vei ira na vuku. Kaya tiko na kena vavalagi, my people perish because of lack of knowledge. Ya tale ga na ka e kaya o Paula vei ira mai Roma. Sa sega vei ira na knowledge, na yalomatua. Era lomakatakata tu ena vuku ni lotu. Ira na Isireli qo ena vola i Osea, vaka kina ira na Isireli ena Veiyalayalati Vou. E dua na leqa tautauvata e yaco tiko vei ira. Ka sa qo tale ga qo na noda leqa. E dua na ka na passion ni toso ni lotu ni Kavitu. Vei keda na cavuikalawa mai na lotu 1 ki na lotu qo. Dua na ka na program kei na activity tu na lotu qo, sega ni vakatauvatani.